بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye. Puasa juga yaitu menahan sesuatu perbuatan yang sia-sia, nyang hana peureulée, nyang hana peureulée, nyang meukruh, le that meukruh huköm di dalam nyan, dak bagus. Kemudian perbuatan keji, mana perbuatan keji? Khamsun yuftirna shaim. Ya, lima hal yang menyebabkan batalnya pahala puasa, bahkan batal puasa kata ulama. Apa itu? Ya. Al-ghibatu, menggunjing. Ha, nyoe bahaya dah. Nyoe peukaté manusia, teungku-teungku roh lam buet nyan. Bèk neupiké nyang peugah haba nyoe hana roh keunan, roh si meunyan-nyan. Ata tuwoe teuh meunyan-nyan leumak. Mangat, enak, diajak kawan ngopi, "Ustaz, ngopi yuk." "Yuk." Jak aju ka na ureueng bayeue nyang peurtama lé. Sinang ustaz na ureueng bayeue lé nyang peurtama jak beuklam. Walaupun dah jak tidroe, dah keunan, "Eh, keunoe ustaz, keunoe ustaz, keunoe ustaz." Ka na ureueng bayeue lé. Nyan meunyo ka na ureueng bayeue, hana pajoh mamah hai lé, pajoh ka jeuet kupi pancong mantong. Hana jeuet pajoh mamah hai yo teuh, malèe teuh kan. Tapi sigoe-goe tapajoh cit sigoe-goe, hana jeuet kupi pancong mangén pruet teuh. Ya, oleh karenanya, yang perlu kita ada, tidak boleh menggibah. Setelah duduk di situ, tanya. Saya tadi malam duduk pertama aman. "Pak Ustaz, hana nyoe keunoe, kan? Hana beutôi jak, ka sang hawa kujép ié jahé. Mangat pruet singoh beungoh, tren kolesterol bacut." Meunan, peusan deuh, peusan. Terus sidroe teuk ngon. Nah, terus sidroe teuk ngon. Na ituri lam kawan nyan, lam kawan keudè nyan. Lam kawan keudè kupi na ituri. "Eh, Pak si pulan ni." Oh mai, keu lé tinggai keu lé meunan peurumpok pun. Sombong that. Ka abéh na lé. Abéh na lé. Ka tapeugah sombong si pulan nyan. Ya, menggibah orang lain, menceritakan keburukan orang lain di belakangnya adalah ghibah. Lôn meunan ikheun sombong, ka paleng oyong. Kukalon ju HP lôn, hana peureulèe lé. Kukalon HP lé, satu pura-pura kalon, "Ustaz, bah lôn bayeue, Ustaz." "Göt, alhamdulillah." Si nyang kupreh, "Ka keuh bayeue ju, ya Allah ju." Meunyo teupeue nyang panyang nyang buet nyan. Tadeungoe, tatham, hana jeuet tham. Ka keuh, hana mungken tadeungoe awak meughibah ju inan. Ipong-pong kai peugah nyan. Oh, si pulan nyan sombong jipeugah. Nyan dua meurumpok, troh ngon sidroe teuk. Dan bayangkan deuh, malaén hom. Makanya, saya pesan kepada diri saya dan kita semua, kalau adalah minum kopi setelah salat tarawih, hati-hati ngomong. Bèk u luwa nanggroe, dalam droe mantong tapeugah haba. Meusti tapun dah, haye ceuramah bunoe. Memang tanyoe lé troh keunan, kiban ceuramah bunoe. Nyang mudah-mudahan peue nyang geupeuleueh ustaz bunoe keumeunong beudroh bak tanyoe. Nyang keu nyan, biar tajép kupi jeuet bacut sapo, nanti awak dah éh udeh. Ya, meusti bunoe-bunoe sihat, bunoe tarawih lé tarawih. Lagèe nyan jih maunya, nyoe han ka meutamong leumak aju, pulan, oh, cit nyoe, pak, cit nyoe, meulalu, cit budok, lé peue-peue teubiet lam babah teuh. Ka gob budok, tanyoe padahai budok jih teungoh tapeugah keu gob. Belom tanyoe baroe soe budok nyang tapeugah ngon ureueng teungoh peugah keu gob, soe budok. Nyoe basa Aceh, budok. Budok tanyoe lah, gadoh peugah keu gob. Aleuh tateumayang, aleuh taminta amphon, tapeugah lam desya. Ghibah, mengupat, menggunjing, itu perbuatan yang tercela. Apabila dilakukan di bulan Ramadan poh 10 beungoh, berarti ureueng nyan ka geubuka puasa dengan makan daging bangkai manusia yang busuk. Nauzubillah. Mangka he deuh. Dan nyoe hana jipike soe mantong keunong, bèk jipike lôn hana keunong. Janggot jeuet panyang, bajèe jeuet hayeue, bajèe jubah. Tapi meunyoe ka meujampu keunong, meulabô-labô cit nyan can. Mantong beudôh istighfar lé, peue istighfar tan. Ada syarat taubat dari ghibah, ada. Syarat taubat dari ghibah tu ada. Datangin salah satu, datangin dia minta maaf. Bilang sama dia, "Hai, lôn kukheun keu kah baroe sombong." Nyan siap-siap mantong, ditampa deuh. Siap-siap mantong. Meunyoe kira-kira leuet, meunyoe tameungadu bak jih nyoe ghibah, bunoe tapeugah jih, tapeugah bak jih nyoe kira-kira mudarat, bèk peugah. Makiban cara taubat, ampun dosa jih. Lakèe ampun kepada dosa orang itu. Bèk ampun desya tanyoe, neupeuampun ya Allah dosa ureueng-ureueng syedara lôn nyan. Meunan. Lakèe ampun nyan cara taubat. Nyan baru bak Allah. Hai kira-kira meunyoe tajak peugah, jiteupeue teuh, maka ka meulom-lom teuh, gabeh tapeugah deh. Tapeuampun mantong cara taubat ghibah tu. Mungken dak peugah habéh lé. Ka keuh, tameudoa keu ureueng nyan supaya desya, ampun desya ureueng nyan, bèk na lé peubuet-buet nyang brok. Tameudoa keu ureueng nyan. muslimin dan muslimat, kita berdoa untuk pada mereka. Nah, jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, ya, maka di satu sisi kita bahagia diberikan bulan Ramadan, tapi kita harus berhati-hati. Berhati-hati, karena puasa Ramadan, kata Nabi, bisa tidak mendapat apa-apa dikarenakan jiwa kita, akhlak kita yang tidak bagus. Maka latihlah diri kita. Ya, didiklah diri kita dalam hal akhlak-akhlak, untuk berakhlak mulia bagaimana. Karena kata Nabi juga, ya, tadi ada lima perkara yang merusakkan batal puasa, yaitu al-ghibah, wan namimah, adu domba, provokator, jak keunoe peugah sijai, jak keujai peugah, akhé meulo awak nyang laén. Ya, namimah kan. Ya. Ini ndak boleh dalam puasa. Di luar puasa boleh? Ndak boleh juga. Kita dilatih dalam Ramadan tu tahan maksiat. Jangan sampai 11 bulan lagi buka maksiat semua. Tahan juga. Ada solat lima waktu kita di luar Ramadan. Ya, tu lé buet capek rukuk, doa, doa. Ya Allah, ya, neuterima rukuk lôn, terima sujud lôn. Alheuh nyan peugah lagèe gob, ha, terima. Tak bisa tu, tak bisa dicampurkan antara yang buruk dengan yang baik, tak bisa dicampurkan. Lakukanlah yang baik kalau kita penuh keimanan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian ghibah, dusta, al-kadzib, berdusta, berbohong. Itulah dia. Kemudian melihat aurat wanita yang bukan mahram dengan penuh nafsu, nafsu syahwat. Hai, kadang-kadang meunoe mah, lôn ureueng agam cit, lôn ureueng agam, lôn ureueng agam. Ada keinginan-keinginan tu melihat lebih. Tapi ingat, itu istri orang, itu anak orang. Ada punya di rumah kita, di rumah. Meunyo ka hana lé, mita aju bagah-bagah. Ureueng agam hana gèt meubujang, geukheun lé Nabi. Man ka lôn meukawen tiga, Teungku, meukawen lom hana gèt meududa. Nyang ureueng inong teuseurah gèt keu nyang ureueng inong, geuteun. Tanyong tateut. Daripada desya uroe seupôt, meukawen laju. Mah hana nyang muda, nyang tuha jeuet cit keupeue muda-muda that, dah tuha-tuha, kan jeuet cit. Tanyoe pih ka tuha. Meukawen laju mana? Man hèk meukawen lé Teungku, meuh 5 juta leubeh ka. Angkama. Hai teumé lé. Nyang janda kadang-kadang tu 10 mayam, mabök nyoe. Ka keu bèk meukawen lé. Ya buet-buet ju muslim nan. Bèk kalon-kalon peulaén lé. Bèk kalon-kalon lé donya peulaén lé. Sabab umu 50 watèe nyan geupeugah lé Fudail bin Iyad, hana pike lé donya, nyang pike akhirat. 50 watèe umu hana pike pat pajoh makanan mangat ureueng, hana payah pike lé nyan, peue nyang na pajoh ju. Eh? Peue nyang na pajoh ju, nyan Fudail bin Iyad peugah, na padum boh, hai, nyan tapeugah tu pulang tong leuhô tu. Hai tapeugah. Kok lé, bah? Eh? Hana payah jih. Ho pike nyang mangat-mangat, nyoe ladôm jak pajoh buet keudéh saré. Troh saré balek keunoe ka deuek lom. Mita bu mangat keudéh, mita bu mangat. Oh, dah troh keunoe, troh Banda Aceh ka deuek lom. Payah mangat. Lom Teungku. Yang penting kita syukur, ada nasi hari ini, ada garam, ada ikan goreng. Ka bereh, minyeuk bacut, taboh ju. Ka mangat bu. Aman. Maka hana peureulèe pike watèe lé, pakon. Tanyong watèe-watèe umu karab troh samadiyah mandum. Peue tapike lom mangat-mangat. Pike ibadah lé pike. Beribadah yang mantap, yang betul. Perbaiki salat, perbaiki syahadat kita, perbaiki iman kita dengan bagus. Perbaiki akhlak kita bila ada tercela. Supaya apa? Kita mendapat husnul khatimah nanti di penghujung kehidupan ini. Kemudian satu lagi yang membatalkan puasa yaitu sumpah palsu. Sumpah palsu. Hana teupeu-teupeu ka meusumpah di. Meusumpah. Lôn na ukalon. Sumpah, padahai tan kalon. Akibat moto jih. Lagak, padahai hana teupeu jih, hana peugah lé ureueng po lagak. Hana teupeu tan lagak. Hati-hati sumpah palsu ini. Menyumpah terhadap barang yang tidak kita ketahui, itu palsu namanya. Dan dosanya luar biasa. Sumpah palsu. Maka oleh karenanya, kelima perkara ini harus hati-hati kita ketika kita berpuasa, ya, maka kita jauhi ini dan sabar terhadap meninggalkan maksiat. Supaya apa? Kemuliaan bulan Ramadan kita dapat, ampunan Allah di siang hari kita dapat, di malam hari keampunan Allah ketika kita menegakkan malam-malam Ramadan juga kita dapat. Nah, inilah yang kita berusaha. Ya, jangan sampai setiap puasa ndak pernah dapat apa-apa. Ka 45 thon ka tapuasa, 45 ga, 45 buleuen tapuasa, meusiuroe han teurimong, kiban cara? Sedih lah, sedih tu. Mana keu lé Nabi? Karena keu lé Nabi lah hati-hati tanyoe. Berapa banyak? Oh, le that berarti, mudah-mudahan hana rhot tanyoe lam kawan nyan. Man supaya bèk roh kian, ya, tajaga sikap, tajaga mulut, tajaga mata, tajaga telinga, tajaga nyang kita makan. Nyang dong pajoh tajaga cit. Ya, dong pajoh. Nyoe puasa göt, watèe buka puasa ka barang hana göt. Makanan göt, cuma cara memperoleh yang tidak bagus. Ya. Cara memperoleh hana göt. Nyan hana paih nyang puasa, buka puasa. Tapuasa ka bah yue, tapi watèe tabuka ka barang hareuem. Manok maté hana ikheun bismillah, ka hareuem. Atau barang zat yang haram. Atau cara memperoleh makan itu cara yang haram, menipu orang, sogok, menyogok dan sebagainya. Memotong, mensunat punya orang, ambil, bawa ke rumah pura istri, beli cendol, buka puasa. Nyang keumah, tu bapa tu. Han keumah. Lagèe tanyoe jak seumayang, cu ija krông jak seumayang. Man dan nyang na sah seumayang, sah tutup aurat, tapi perbuatan mencuri itu yang harus kita ketahui bahwa hilang semua pahala solat kita. Yang dapat-dapat capek, dosa tetap ada. Dia keumah. Nyang meunan meurumpok korupsi, umpama ni. Hai, lôn na beuh masjid, oh, 500 juta. Péng 500 juta, ya. Rupanya korupsi. Korupsi Pertamina. Nauzubillah min zalik. Nyang ka tapeugah ka na ipeugah lé gob. Sidroe kepala cit, han kuboh lé lam nyang pertama. Bak budok han kuboh lé pertama. Pakon? Ipeubloe peutali ipeugah, ipeugah lé nyoe lé kon. Tapi nyoe cit mabök cit moto dalam teupot. Oh, teupot. Rupanya jih salah bloe nyoe. Inilah, oleh karena itu, inilah mereka, mudah-mudahan mereka diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dia bertobat kembali, kembalikan duitnya, terserah enggak kembali. Pokoknya kita berdoa kepada mereka itu yang baik saja. Karena mereka itu banyak Islam. Saudara kita juga, cuma terjebak dengan syaitan, dengan pengaruh nafsu duniawi ini. Ya, kita berdoa kepada mereka, kita bersabar ajalah. Ya, kita berdoa, "Ya Allah, berikan petunjuk hidayah kepada mereka-mereka yang menipu rakyat itu, ya. Semoga apa? Mereka juga bersama kita nanti." Saudara kita, ié waji ngon tanyoe, kadang awai jih ié waji. Ya. Saudara kita juga, kadang dia membantu kita nanti dengan yang halal. Ya, oleh karena itu kita berdoa yang bagus saja kepada orang-orang yang telah membuat kerusakan di muka bumi ini, agar kita aman. Meuhan sakét até droe teupot, ya, malam ka meukeunot lé, cok uroe meukeunot lé. Ya, akhirnya terucaplah sesuatu yang tidak baik dari diri kita. Nah, jamaah subuh yang Allah Subhanahu Wa Taala, ka siteungoh jeuem, alhamdulillah. Mudah-mudahan kajian singkat pada subuh ini, mudah-mudahan puasa kita yang kita lakukan sudah berapa hari, Pak? Sudah 3 hari hari ini, ya. Alhamdulillah diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala nanti dan mendapat pahala yang terbaik, diampuni dosa kita, dan terus kita jaga akhlak kita agar tidak sendiri kita yang memakan, merusak puasa kita sendiri. Bèk sampai geutanyoe tapeureuloh puasa droe teuh, tajaga beugöt-göt. Bèk sampai tanyoe tapeureuloh salat droe teuh, tajaga beugöt-göt. Dengan akhlakul karimah, akhlak yang mulia, buang akhlak tercela, isi akhlak terpuji, insya Allah kita aman di dunia, juga aman di akhirat. Dan hanya orang-orang yang berakhlak mulia nanti akan mendapat derajat tertinggi di syurga, bahkan dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah bimbing kita kepada kebaikan, Allah kuatkan iman kita agar kita selalu menjadi hamba yang bertakwa dan mengisi kehidupan ini dengan akhlakul karimah, akhlak yang mulia. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.